أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى والصلاة والسلام على رسول الله. Lmumnin anda ma tellam, sslam n Ṛebbi fell-awen d ameqqran. Nebda tameslayt ɣef ccher n ṣṣiyam, ad ig Ṛebbi d ccher i yettwaqeblen fell-aɣ, ncallah, deg wayeg ara yeɣfer Ṛebbi ddunub-nneɣ. Nemmeslay-d deg tedwilt iɛeddan d acu d lmeɛna n ṣṣiyam, ay lweqt i d-ibda, yeɛni i d-ifka Ṛebbi lamer i yimdanen ilaq ad ṣummen. Nenna-d belli seg lweqt mi d-ixleq Sidna Adem, baba-tneɣ Adem d yemma-tneɣ Ḥewwa, deg imar-nni d ṣṣiyam yettwafreḍ-d jmiɛ ɣef lumma merra, ɣef leɛbad ukelli. Ulac kra n zzman ad d-naf belli ulac deg-s ṣṣiyam. Annect-a ad t-naf deg laya i d-iqqar Ṛebbi: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Lakin tella yiwet n tmeslayt dayini ilaq ad nbedd ar ɣur-s, ilaq ad nefhem lmeɛna-ines mliḥ d acu-tt. Tameslayt deg wayeg i d-iqqar Ṛebbi: كتب عليكم الصيام. كتب. كتب-ayi meɛnaha atan ifreḍ-d Ṛebbi fell-awen ṣṣiyam. Anwa i d-iferḍen ṣṣiyam? I t-id-iferḍen d Ṛebbi. Meɛnaha imdanen yellan sɛan liman, ttweḥḥiden Ṛebbi, qqaren-d لا إله إلا الله, ur seɛɛun ara ccek deg tnefsit-nsen belli ur ilaq ara ad ẓummen, amek ara ǧǧen iman-nsen i ccer, ifad deg lefjer alamma d lmeɣreb. Xaṭer xilla yemdanen tura qqaren-as amek akka Ṛebbi a ɣ-d-yini ɛebdet-iyi s ccer. Mačči d ccer. Netta mačči d ccer ɣur-a nṭil. Ilaq ad nṭil ɣer ṣṣber. Xaṭer Ṛebbi mi ɣ-d-ifreḍ ṣṣiyam deg lefjer alamma d lmeɣreb, deg lweqt-nni bnadem yezmer ad illaẓ, yezmer ad ifad, lmakla zdat-s, aman zdat-s, walakin d ṭṭaɛa n Ṛebbi ara t-imenɛen ur itett ara, ur itess ara. Ihi, nekni ad nettɛellem deg wannect-nni, ad neɛbed Ṛebbi, yebɣa Ṛebbi a ɣ-isɣer, a ɣ-iɛellem amek ara nesɛu ṣṣber deg ddunit-nneɣ. Xaṭer imdanen deg ddunit ur ttɛicen ara kan yiwet n lḥala, daymen ṣeḥḥan, sɛan tazmert, ur hellken ara, ur ḍeɛfen ara. Abadan! Bnadem yettɛic, yettidir, taswiɛt iṣeḥḥa, taswiɛt yehlek, taswiɛt d lqawi, taswiɛt d ḍɛif. Akka i d amdan. دوام الحال, akken qqaren Waɛraben s lḥikma, دوام الحال من المحال. Ihi, mi ara yili bnadem yettɣeyyir lḥal-is deg tzemmert, ɣer ḍḍɛef, ɣer lehlak, ɣer axiri, ilaq bnadem ad yesɛu zzad ara t-iɛawnen deg lḥala tajdidt deg wayeg ara d-yaf iman-is. Illa iṣeḥḥa s tzemmert-is, cwiya kan akka yufa-d iman-is yehlek, truḥ-as tzemmert. Amek, ad ijhel? Ad yettru akka medden merra, ad yettɛeyyiḍ, ad sen-iqqar nekkini truḥ-iyi tezmert-iw, truḥ-iyi tezmert-iw? La. Ilaq ad yesɛu ṣṣber, u ad yesɛu rriḍa s wayen i s-d-ifka Ṛebbi subḥanahu. Ihi f akka yenna-d belli ṣṣiyam-ayi ifka-t-id merra i lbacer, deg wasmi i d-ixleq baba-tneɣ Adem alammi tekker ddunit. Axaṭer amdan anda yebɣa yedder, u anda yebɣa lweqt i yebɣa yelli, ila yeḥdaǧ ṣṣber. Ihi ṣṣiyam mačči d laẓ d fad, lakin d ṣṣber. Yeɛni d lqudra bac akken bnadem ad yetḥekkem deg tnefsit-is. Xaṭer nekni, xilla yemdanen ttafen-d iman-nsen deg zzwel, akken neqqar nekni deg zzwel. Yeɛni deg uzerdab. Deg lmacakil d timeqqranin, mi ara nḥewwes f ssebba, amek alammi d-yufa iman-is deg lḥala-nni, ad t-id-naf belli axaṭer ur yesɛi ara ṣṣber, yetqelleq, yetthewwer, yexdem kra n lxedma ur nlaq ara, deg lweqt i ilaq ad iṣber, ad ixemmem mliḥ, u ad iqedder tilufa. Ihi, ṣṣber ad t-nettɛellem deg ṣṣiyam. Tanefsit-nneɣ telluẓ, tebɣa lmakla, tebɣa aman. Walakin lmakla zdat-neɣ, aman zdat-neɣ, beṣṣeḥ nekkni ad s-nini i tnefsit-nneɣ, la! Ad tt-nekbeḥ, ad tt-nemneɛ, ad tt-neqqen, ur tt-nettaǧǧa ara ad tečč niɣ ad tsew, d wayi d ṣṣber. Iɛellem-aɣ Ṛebbi ṣṣber, u iɛellem-aɣ, ifka-yaɣ-d bac akken amek ara nesɛu lqewwa ad netḥekkem deg tnefsit-nneɣ. Xaṭer bnadem ur yettḥewwis ara ad yetḥekkem deg lɣir, ad yetḥekkem deg lɛebd nniḍen, la. A lukan ad tḥekmeḍ kan tanefsit-ik, berka. Ad ad tesɛuḍ zzaɛama. Fakka ṣṣiyam deg lḥaǧat i ɣ-d-is Ṛebbi fell-asen, Ṛebbi yettɛellim-aɣ s lferḍiyya n ṣṣiyam, belli amek ara nesɛu ṣṣber, wamek ara nesɛu lqewwa, ad nettɣelleb, ad netḥekkem deg tnefsiyin-nneɣ. Lmakla zdat-i, tanefsit-iw tebɣa ad tečč, bṣeḥ ad s-iniɣ lla. Iwacu lla? Ha, tura ad yas daɣen i uḥric wis tlata, meɛnaha d ṭṭaɛa n Ṛebbi. Ad sseḥṭreɣ belli aql-i nekkini gar ifassen n Ṛebbi. Amdan yezmer lḥal ad yili deg uxxam-is, tawwurt teɣleq, yiwen ur t-id-iẓri ma yečča niɣ yeswa. Yeɛni deg leɛbad ad isetḥi seg-sen, wa d lǧar-is, wa d ɛemmi-s, wa d xali-s, wa d mmi-s, niɣ wa d baba-s d imawlan-is, ad tafeḍ yiwen ur t-id-iẓri. Ad s-yini madam yiwen ur d-iẓri, yallah ad ččeɣ, lluẓeɣ, ffudeɣ. Lakin mi ara ixemmem akken nniḍen, ad yaf belli Ṛebbi yid-s, yeẓra-t-id. Akken yebɣu yili, anda yebɣu yili, Ṛebbi yeẓra-t-id. Ulac kra i iɣaben ɣef Ṛebbi. I keččini wacu tẓummeḍ? Tẓummeḍ bac medden ad s-inin iẓumm? Atan ma telliḍ deg uxxam weḥd-k teččiḍ, yiwen ur iɛlim. La. Ihi nekk i ẓummeɣ axaṭer yumer-iyi-d Ṛebbi ad t-ṭuɛeɣ s ṣṣiyam, ihi ad t-ṭuɛeɣ ama llan medden ama ulac. Ama ẓran-iyi-d ama ur ẓrin ara, lakin Ṛebbi yeẓra-yi-d, yeḥḍer yid-i. Zik-nni qqaren-d deg wayen i ɣ-d-yeḥka ttarix, belli yella umdan yebɣa ad ixdem lmeɛṣiya. Yebɣa ad ixdem lmeɛṣiya, lakin lmeɛṣiya-nni yesɛa deg-s acrik. Iruḥ ɣur ucrik-nni-ines, yenna-yas: "A wlidi, nekkini wellah ara teɛjeb-iyi lmeɛṣiya, ad tt-xedmeɣ yid-k." Yenna-yas: "Maɛlic a sidi, nekkini ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ ala, walakin nekk ad cerṭeɣ fell-ak yiwen n ccerṭ." D acu n ccerṭ-agi? Yenna-yas: "Ḥewwes-d amkan ur ɣ-d-iẓer ula d ḥedd, ad nexdem lmeɛṣiya-ini." Iruḥ winna yefreḥ, ba xlaṣ, ata-yenni yewweḍ ɣer lmerɣub-is, ɣer wayen yebɣa, yettḥewwis f umkan yesɛan d ṭṭlam, ulac war t-id-iẓren. Yufa-d yiwet n tqernit akka d ṭṭlam, ulac, medden akk ur ṭṭalayen ɣer dinna, iruḥ ɣer ucrik-is, yenna-yas: "Atan ufiɣ amkan." Yedda yid-s ɣer umkan-nni. Yenna-yas: "Tɛelmeḍ belli dayi tura xlaṣ yiwen ur ɣ-d-iẓri?" Yenna-yas: "Anda ara ṭṭil akka d wakka?" Ɛefwan, yenna-yas: "Yiwen ur ɣ-d-iẓri deg leɛbad. Bṣeḥ i win i d-ixelqen leɛbad." Ɛefwan. Nekkini, ihi, mi wwḍen ar umkan-nni, yenna-yas: "Hatan, ṭṭil akka d wakka, yiwen ur ɣ-d-iẓri, ulac. Allen n medden ɣabent da." Ah, yenna-yas: "Yiwen ur ɣ-d-iẓri deg leɛbad. I win i d-ixelqen leɛbad, yeɛni i Ṛebbi subḥanu?" Ah, yenna-yas Ṛebbi, ulac kra i iɣaben fell-as. Yenna-yas: "Nekki nniɣ-ak, ruḥ ḥewwes amkan anda ur ɣ-d-iẓer ula d yiwen. Uma d Ṛebbi ur ɣ-d-iẓer ara." Yenna-yas: "A mmi, ulac amkan anda ur ɣ-d-iẓer ara Ṛebbi." Yenna-yas: "Aɣ-nsan ihi ulac lmeɛṣiya. D ṭṭaɛa kan ara d-yilin." Ihi f akka, ad naf win akken yelluẓen yeffud, lmakla zdat-s, aman zdat-s, ur itett ara. D acu t-imenɛen ur itett ara, ur itett ara? D ṭṭaɛa n Ṛebbi. Axaṭer yeẓra belli ma yečča, Ṛebbi yeẓra-t-id. Ɣas ma ur t-id-ẓrin ara medden, Ṛebbi yeẓra-t-id. Ad tafeḍ tanefsit-is d wul-is ččuren d liman, ad yemtanaɛ, ur yettmudd ara afus-is ɣer lmakla-nni, ur yettmudd ara afus-is ɣer waman-nni, axaṭer d ṭṭaɛa n Ṛebbi i d-iḥeḍren, teqwa, teɣleb tanefsit, tetḥekkem deg-s, temneɛ-itt ɣef lmakla akked tissit. Ihi ẓret ṣṣiyam, amek ara d-iɛellem amdan ad yili d lqawi, ad yili d zzaɛim, yetḥekkem deg iman-is. Ur yetḥekkem deg iman-is, ur yettenṭerray ara, ur yetteffer ara ɣef lkifan. Xaṭer anwa i iteffren ɣef lkaf, d win ur netḥekkem ara deg tnefsit-is, iteddu kan, ihemmel kan. Ur tali win yetḥekkem deg tnefsit-is, yettxemmim, yeṭṭalay, yettmeyyiz, ur yetteɣlay ara. Ihi ṣṣiyam a ɣ-iɛellem amek ara neslem deg ddunit, amek ur netteɣlay ara deg ddunit, ur nettnexnunus ara deg laxert. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ, fell-awen ṣṣiyam, wa ɣ-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, d wid yellan ddan deg ubrid n Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṭuɛen Ṛebbi akken ilaq. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ d fell-awen, ونصلي ونسلم في النبي صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.